السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Olemekeze kama Allahu subhanahu wa ta'ala kulikonse kama muli timyamika Allahu tabaraka wa ta'ala ndikumfunira zabu ino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallama akubanja kwake maswahaba kumaso onse amenda kusata sunna zake kufikira siku la kiyama. Timpembe Allahu tabaraka wa ta'ala atikullu kirezo chima zatu ndikukatika mugulu la mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama siku la kiyama. Tukugambirana kuunika aya imena Allahu tabaraka wa ta'ala wafotokoza kunena kuti wamal hayatu dunya illa mata'ul ghururi. Umoyo wa ziko la pansi ndikatundu ofuna kupepere sana. Umoyo wa ziko la pansi ndikatundu amena mafuna kukuta isira nthawi. Pamene uzazindikira ndi pamene malakul mauti ali pakoma kugogoda kukuuza kunena kuti 90 minutes is over, pano pa nthawi yako yatha, so pano extra time mina Allahu tabaraka wa ta'ala anakupasanso yatha uzibwerera kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Pamene munthu subhanahu amazizimuka kunena kuti zimene ndi mapanga zija kunali kutayisa nthawi. Allah subhanahu wa ta'ala mkuyankula kwake akunena kuti wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Sadaqa Allahul azim. Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza aya imeneyi kunena kuti wa anfiqu muzipereka inu munjira ya Allah mimma razaqnakum muzimene ifeyo tinakupasani mumariziki amene takupasani kaya ndi chuma muzigawira amene ndi osowa munjira ya Allahu tabaraka wa ta'ala. Wallahi zomvesa chisoni kwambiri timapita ku mizikiti kumene tikuyima limozi muswafa ndi anthu amene akusowa zinchito koma ife Allahu subhanahu wa ta'ala watipasa kutekera watipasa chuma so tikoza kuwapasa anthu amene wazochita paziko lino lapansi ndi kumapeza mariziki ahalali. Tikumapita ku mizikiti ndikumaka swali mizikiti imene tikumata kuona kuti malo opangira udhu sali bwino ayi kumachita kuti Allahu tabaraka wa ta'ala watipasa chuma cho tikoza kugwirisa ntchito kukonza malo amene ndi opangira udhu. Tikupita ku mizikiti kumaka swali mizikiti imene ndiyo kasuka ilibe ngakhale chopempherera carpet mulibe, mwina mphasa mulibe, mwina floor yake nkukhala kuti niyo kumbika koma ifeyo kukhala ndi mtima ona kuti ndikonze zimenezi osaganiza ko ayi ndi Allahu tabaraka wa ta'ala kuna kuti mupereke zimenezo munjira ya Allah. Kaya muthandiza anthu amasiye, kaya muthandiza anthu amene ali munjira ya Allah, kaya mukathandiza anthu amene akupanga madawa, kaya muzithandiza anthu amene akuphunzira madrasa akuphunzira dini ya Allahu tabaraka wa ta'ala, kaya muzithandiza anthu amene aferedwa. Wa anfiqu muzipereka inu mimma razaqnakum muzimene ife tinakupasani amene Allahu tabaraka wa ta'ala. Kupereka kumupereke wina mwa inu imfa isana mufikire chifukwa imfa ikamfikira fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribe ama pempha kunena kuti o Allah azza wa jalla mukanandipasa kanthawi kochepa pang'ono laula akhartani ila ajalin qaribe mukanandipasa kanthawi kochepa pang'ono fa asaddaqa ndikapereke maswadaqa. Ulali ni nthawi yokwanira Allahu tabaraka wa ta'ala nakupasa iwe. Wakala zaka za mbiri paziko la pansi Allah atakupasa chuma. Wakala nthawi yayitali kwambiri zaka zochuluka ole ndi thanzi. Sopano ukuona malakul mauti kusogolo kwako ndiye ukumpepa Allahu subhanahu wa ta'ala kuti akupase nthawi pang'ono ubwerere ukapereke swadaka komanso wa akum minas salihina ndikajoine gulu la anthu ochita zabwino. Nthawi yonseyi unali kujoina gulu la anthu amene amamchimwira Allahu tabaraka wa ta'ala mwina kumaimba kupota sisi kupanga zonse zomchimwira Allahu subhanahu wa ta'ala unali nao. Allah anakupasa mwayi umoyo wa utali kuti upange chisankho ukhale ndi kampani yoyenerera osayiwala olemekeze kama Allahu tabaraka wa ta'ala almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Sahaba wina anamfusa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunena kuti ya Rasulullah
كيف تقول في رجل أحب قوما ولما يلحق بهم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة. صحابة وين أنفسنتمك صلى الله عليه وسلم كنت أوي وانتمك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم unga yankulebo chiani zokuzana ndi munthu amene amawakonda anthu ena ake pasiko lapansi koma sanakumane nawo. Mwatsanzo anthu akukonda Manchester United, anthu akukonda Barcelona, anthu akukonda matimu osiyana-siyana, anthu akukonda Undertaker, Brock Lesnar, amawakonda kwambiri kuwasata mpaka na kumagula ma t-shirt ankhope zawo kumachita kunena kuti pasiko lapansi pano sanakumane nawo. Iwe mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ukuti bwanji pamenepo? Ndiye mtumiki sallallahu alaihi wasallam ananena kuti almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama, aliyense akakhala ndi wokondedwa wake siku la qiyama. Amene amakonda Barcelona siku la qiyama akakhala ndi Barcelona, amene amakonda Arsenal siku la qiyama akakhala ndi Arsenal, amene amakonda ashina Undertaker siku la qiyama sakatawa, amene amamkonda mtumiki sallallahu alaihi wasallam, amene amakonda maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum siku la qiyama akakhala ndi maswahaba. Timpembe Allahu tabaraka wa taala mukhale pomwepo Allah subhanahu wa ta'ala kulipireni atikhululukire chimwa zathu kufikira pamene tikale tikupitirira nkhani imeneyi yokambirana zokhuza dziko lapansi. Mukhale pomwepo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.